Écoute le vacarme du fer, tranchant de la guerre, ce couteau mal rengainé qui finit par blesser son propre maître. On nous jette dans la fosse là où les fontaines pourpres jalissent de nos veines par la rage. Les portes de la merci seront toutes fermées, le soldat charnu fauchera les vies comme de l'herbe. C'est l'atrocité pure, on verra les nourrissons nus embrochés sur des pics, pendant que le militaire aveugle et sanglant souillera les cheveux de nos filles qui hurlent. Oh! On ne veut pas de votre drame, cette tragédie jouée sur le sol des pères. Nous qui sommes jeunes, on ne devrait jamais voir tant d'horreur, ni vivre si longtemps dans le chaos. Il faut trouver un temps pour que la paix frayée puisse enfin reprendre son souffle. Car la jeunesse est une étoffe qui ne dure pas, on refuse de la brûler pour vouloir. Regardez ces chefs, ils coupent le massacre au nom de leur majesté. L'ambition, cette vertu du soldat, n'est qu'un choix de perte qui finit par tout assombrir. Il parle de gloire, mais leur honneur n'est qu'un mot, un simple écusson porté par les morts. La vie est devenue aussi ennuyeuse qu'un conte raconté deux fois sous le fracas des bombes. Seigneur, quels fous sont ces mortels qui préfèrent la poussière à l'étreinte. C'est à nous de jouer, d'utiliser le si, ce seul faiseur de paix contre la violence. Bénis soient ceux qui font la paix sur terre, loin des cris et des épées. On doit planter le voisinage et un accord humain dans le cœur de nos cités. Que les doigts des puissances d'en haut accordent enfin l'harmonie de ce siècle. Il est temps que la guerre au centre de la paix, que la paix vienne limiter la guerre. On se lève aujourd'hui, prêt à raser l'opinion pourrie qui nous mène à l'abîme. La paix n'est pas un rêve, c'est notre devoir sacré avant que le rideau ne tombe. Le monde est une ville saine de fous où l'on grimpe vers la maturité pour finir dans une boucherie de parlement. On nous engraisse comme des bœufs à l'étable pendant que la vierge de la guerre aux yeux de feu réclame son dû de sang. C'est une nuque fièvre sur la bonté, un nuque siècle détraqué, où la nouveauté est la seule requête
dans ce grand vide. La vie n'est qu'une ombre qui marche, un récit conté par un idiot sur ce promontoire stérile que vous appelez patrie. De cette opinion pourrie et cessons de peindre la rose blanche en rouge avec nos propres veines. La miséricorde est au-dessus du sceptre. Il faut des nuées sur nos peaux raborées avant qu'il ne nous étrangle tous. Que la paix engendre la paix, car une touche de nature rend le monde entier parent. Voyez les grands de ce monde, ils restent planqués dans leur chambre, pendant que les pauvres misérables nus subissent l'orage impitoyable de l'histoire. Ils l'achètent et vendent pour quelques pièces de cuivre et falsifient l'image du ciel pour des profits de marchands. Dans la couronne creuse, la mort tient sa cour et ce gosse de la pompe de vos petits empereurs de charogne, c'est loup appétit, ce loup universel qui fait de toute une proie et finit par se dévorer lui-même dans un grand rire de fin du monde. La jeunesse est une herbe piétinée dans un jardin encerclé où les choses rances et grossières étouffent le printemps. Réveillez le souvenir et que la paresse n'obscurcisse pas vos horreurs, car l'humanité se dévore comme les monstres des abysses. Être grand, c'est ne pas s'agiter sans grands arguments, alors perdons nos serments de haine pour nous trouver nous-mêmes. Les hauts doigts des puissances d'en haut accordent l'harmonie de cette paix. Si nous brisons nos épées de pacotille, tout ce qui est passé n'est que le prologue d'un monde où les lions ne font plus la guerre pour leur tanière aux dépens des agneaux. La paix est de la nature d'une conquête, alors marchons vers elle avant que le sergent cruel de la mort ne procède à l'arrestation finale. Écoute le vacarme du fer, le tranchant de la guerre, ce couteau mal rengueuné qui finit par blesser son propre maître. On nous jette dans la fosse, là où les fontaines pourpres jaillissent de nos veines par la rage. Les portes de la Mercier seront toutes fermées, le soldat charnu fauchera les vies comme de l'herbe. C'est l'atrocité pure, on verra les nourrissons nus embrochés sur des pics, pendant que le militaire aveugle et sanglant souillera les cheveux de nos filles qui hurlent. On ne veut pas de votre drame, cette tragédie jouée sur le sol des pères. Nous qui sommes jeunes, on ne devrait jamais voir tant d'horreur ni vivre si longtemps dans le chaos.
du soldat n'est qu'un choix de perte qui finit par tout assombrir. Il parle de gloire, mais l'aide d'honneur n'est qu'un mot, un simple écusson porté par les morts. La vie est devenue aussi ennuyeuse qu'un conte raconté deux fois sous le fracas des bombes. Seigneur, quels fous sont ces mortels qui préfèrent la poussière à l'étreinte. C'est à nous de jouer, d'utiliser le si, ce seul faiseur de paix contre la violence. Bénis soient ceux qui font la paix sur terre, loin des cris et des épées. On doit planter le voisinage et un accord humain dans le cœur de nos cités. Que les doigts des puissances d'en haut accordent enfin l'harmonie de ce siècle. Il est temps que la guerre engendre la paix et que la paix vienne limiter la guerre. On se lève aujourd'hui, prêt à raser l'opinion pourrie qui nous mène à l'abîme. La paix n'est pas un rêve, c'est notre devoir sacré. Avant que le rideau ne